Helo, gobeithio bod chi gyd yn cadw'n iawn. Heddiw, fi am dangos i chi fel i greu dyluniad bwrdd syml ofnadw. Y cyfan fydd angen arnoch chi yw peth daffodils, sisiwrn, fas glas, jamjar chi wedi defnyddio a bowled o côns. Ond croeso, os dangos côns gyda chi, allwch chi ddefnyddio dail sydd wedi sychu, a'r un peth gyda'r daffodils, os dangos daffodils gyda chi, allwch ddefnyddio unrhyw fath o flodau. So beth gyntaf sydd angen wneud yw roi'r jamjar gwag yn canol y fas a wedyn mynd ati i llenwi y gap sydd rhwng y fas a'r jar gyda'r côns. Felly unwaith chi wedi llanw'ch fas ar fod edrych rhywbeth fel hyn, ewch ati wedyn ni at eich daffodils. Fi wedi clymu daffodils i gyda band rybr rownd jyst i cadw nhw at ei gilydd. A wedyn ni, pan chi'n torri blodau gyfer rhoi mewn i fas, pidwch byth â torri nhw'n syth, wastad torri nhw ar ongl, ar y 45 degrees angle. So jyst mynd i wneud hyn nawr. A wedyn ni roi nhw yn y jamjar sydd yn canol y fas, a wedyn dyna chi. Cofiwch llanw'r jamjar lan gyda dŵr, a wedyn mae 'da chi dyluniad bwrdd perffaith a syml iawn i greu. Felly ewch ati i roi go ar y dyluniad yma, a cofiwch danfon mewn eich lluniau er mwyn i ni gyd cael gweld. Diolch yn fawr iawn a mwynhewch. Tara!